Pnawn da. Croeso i Twitch, Wiki Môn. Aro Morris ydw i, dwi'n gweithio Menter Iaith Môn y Llangefni. Dwi'n gyfrifol am prosiect o'r enw Wiki Môn. Felly bwriad Wiki Môn ydy cyfoethogi a phoblogeidio'r cynnwys ar y fersiwn Cymraeg o Wicipedia. Mae hynny drwy brosiect hanesyddol, gwyddonol ac ieithyddol sy'n yn canolbwyntio ar Ynys Môn y benodol. Felly heddiw yma am hanner awr dwi'n mynd i ddangos i chi sut i olygu erthygl/erthygla ar Wicipedia. Dwi am ddysgu chi sut i greu enw defnyddiwr, sgwennu'n y pwll tywod. Dwi'n mynd i fynd drwy'r 8 cam creu efo chi, rhywbeth dwi wedi greu fy hun ar gyfer disgyblion ysgol ydy hwnnw. A wedyn cael y cyfle wedyn i golygu ambell i erthygl a i chi wneud yr un peth yn y dyfodol. Felly fideo ar gyfer just y sgiliau sylfaenol ydy hwn mewn ffordd. A just bod o'n hollol hamddenol, hanner awr amser cinio a gobeithio gewch chi rhywbeth allan o hwn. So be nai ydy, nai just rhoi ychydig bach o gefndir am Wiki. Ystyr y term wiki ydy gwefan sy'n cael ei rannu efo pobl eraill. Term Hawaieg ydy o, Hawaiian, sydd yn golygu quick. So fel ddudais i, gwefan sy'n cael ei rannu efo pobl eraill ydy wiki, wedyn mae'n agorad i bawb, fedrith unrhyw berson gyfrannu. A wedyn dyma ydy'r dudalen blaen ar gyfer y fersiwn Cymraeg o Wicipedia. Just pethau pwysig, dwi am mynd lawr dwi wedi glicio'r porth a gymuned am munud a dwi jyst yn mynd i roi fatha rhyw fras gyflwyniad i chi ar Wiki. Polisi chanllawia. Reit. Mae yna 5 peth rhaid i chi gofio wrth olygu Wicipedia, neu hyd yn oed jyst dod i fewn i'r wefan a darllen. So mae yna 5 peth. Cynta ydy, gwyddoniadur ydy Wicipedia sy'n cynnwys elfennau cyffredinol ac arbenigol o wyddinaduron, almanac a phapurau newydd. Dylid fod yn gallu gwirio'r cynnwys gan ddefnyddio ffynonella o ffynonella dibynadwy. Mae hyn yn ofnadwy o bwysig. Achos dwi wastad yn mynd o gwmpas ysgolion cynradd ac uwchradd yr ynys. A be dwi'n dweud wrth yr plant ydy bod o'n bwysig bob amser bod gynnon nhw ffynhonnell ar gyfer bob un erthygl yn y Gymraeg. Dwi'n meddwl bod hynny'n ofnadwy bwysig achos mae rhan fwyaf o athrawon yn mynd... Mae rhan fwyaf o'r athrawon yn dweud fedrwch chi'n trystio Wiki. Wel, felly mae'n bwysig cael ffynhonnell dibynadwy sydd yn arwain yn ôl at be maen nhw wedi sgwennu. Felly os dwi'n sgwennu rhywbeth am ysgol uwchradd Bodedarn, enghraifft, a dwi'n deud bod yna 900 o ddisgyblion yn yr ysgol, wel, mae rhaid i ni jecio'r ffeithiau a checio i weld os oes 900 o ddisgyblion yn yr ysgol. A lle gorau i fynd ydy gwefan cyngor Ynys Môn. So mae hwnna'n ffynhonnell, so mae'n bwysig ofnadwy cael ffynhonnellau. Mae gen Wicipedia, so rhif 2, mae gen Wicipedia safbwynt di-duedd sy'n golygu i bod yn anelu am erthygla nad ydynt yn arwyddo unrhyw safbwynt unigol. Weithiau golyga hyn ein bod yn cynnwys sawl safbwynt gwahanol yn yr un erthygl gan gyflwyno bob un o'r safbwyntiau hynny'n gywir gan ddarparu cyd-destun ar gyfer unrhyw safbwynt penodol. Mae'r un peth efo'r disgyblion pan dwi'n mynd o gwmpas ysgolion. Dwi'n dweud nhw, enghraifft, dwi'n cefnogi Lerpwl. A dwi'n dweud wrth disgyblion, beth sy'n digwydd? Os o'n i'n mynd ar erthygl Lerpwl ac yn deud, ac yn teipio, ac yn golygu, Lerpwl ydy'r tîm gorau yn y byd. Wel, y marn ni ydy hynny, yn amlwg. Yn amlwg, mae Lerpwl ydy'r tîm gorau yn y byd, ond y marn ni ydy hynny, a dwi angen sticio at y ffeithiau. So mae hynny'n ofnadwy o bwysig. Rhif 3, mae o'n brosiect cynnwys rhydd a gall unrhyw un i olygu a'i ddosbarthu. Parhwch gyfreithiau hawlfraint. Mae Wicipedia, neu unrhyw wiki yn agorad i unrhyw berson. Mae yna wahanol wikis. Mae yna wiki ar gyfer cyfresu teledu sci-fi, Galaxipedia nhw hwnnw. Mae yna wiki ar gyfer cymeriadau Pokemon, Bulbapedia di hwnnw. Felly mae yna lwyth o wikis gwahanol, maen nhw yn yr un math o beth. Mae o'n agorad, mae o'n agorad i bawb.
Rhif 4, dylai Wicipedia rhyngweithio mewn modd cwrtais a chan ddangos parch. Dos yn llawer o ffrio yn mynd ymlaen ar y fersiwn Cymraeg. Mae yna chdi bach fwy dueddol ar yr un Saesneg, wrth gwrs, oherwydd bod yna fwy o gyfranwyr a fwy o erthygla. Felly, da ni'n cael yr un drafferth ar yr un Cymraeg. Diolch byth. Rhif 5 wedyn, nid oes gan Wicipedia reolau cadarn ar wahân i'r 5 egwyddor gyffredinol hyn. A fel mae awdur yr ddogfan yma'n deud, byddwch ddewr wrth diweddaru erthygla a pheidiwch â phoeni am wneud camgymeriadau. Ond cofiwch ddysgu o'ch camgymeriad yn hytrach na'i ailadrodd. Nid oes yn rhaid i eich ymdrechion fod y berffaith, mae fersiynau blaenorol yn cael eu cadw'n awtomatig a felly ni allwch wneud unrhyw ddifrod na allir i wrthdroi. Mae hwnna'n bwysig. Mae bob un clic ar Wicipedia yn cael ei gofnodi. Ond mi ai yn ôl at hwnna wedyn wrach ymlaen pan dwi'n wrthi'n cyfrannu at yr erthygl penodol. Mae gen i un erthygl dwi isio cyfrannu at o heddiw yma, so mi wna i sôn mwy am hynny wedyn. Felly, peth cyntaf da ni'n mynd i wneud ydy jyst taith gweledol o'r fersiwn Cymraeg, enwedig yr hafan. Okay? Mae bob dim da chi isio ar yr ochr chwith. Mae gennych chi hafan, porth y gymuned, y caffi, mae'r caffi... porth y gymuned, os da chi eisiau help efo unrhyw beth, fedrwch chi fynd i porth y gymuned. Mae yna fideos ar gael am ddim yn fanna. Os oes gennych chi gwestiwn am wiki, neu am erthygl, neu rhywbeth sy'n codi pan da chi'n sgwennu a golygu, mi fedrwch chi fynd i'r caffi efo yma a gadael negas a mi wneith un o'r cyfranwyr golygyddion atab chi nôl a sydd bu'n gobeithio. Felly, be da ni'n mynd i wneud rwan ydy, da ni'n mynd i greu enw defnyddiwr. So mae enw defnyddiwr yn ofnadwy bwysig. Da chi'n cydnabod bod chi yn bodoli ar y wiki Cymraeg a mae o'n ffordd da o ddangos be da chi wedi bod yn olygu a pwy da chi. Felly, os mi wna i glicio ar y sgwennu glas reit yn top yma sy'n deud creuwch gyfrif. Mae eisiau enw defnyddiwr, felly mi wna i greu un on the spot. Oce. Abbott yn Costello. Fy hoff digrifwyr, comedians. 1, 2, 3. Ond eto dwi'n yn marn i, dwi'n gweld Laurel a Hardy'n well nhw. Cyfrinair, a wedyn gwiriwch eich cyfrinair, felly rhoi'ch eich cyfrinair yn fanna unwaith eto. Gewch chi roi e-bost os da chi isio, dos am raid, a wedyn llenwi yr captcha i fewn. Stay trope. Oce, dwi'n gobeithio bod hwnna'n gywir. Felly dwi wedi creu enw defnyddiwr, username, ag Abbott Costello 1, 2, 3 ydy'r username yna, yr enw defnyddiwr. Felly fel da chi'n gweld, mae'r enw defnyddiwr i yn goch reit yn top. Okay? So dwi eisiau newid hwnna'n las. Okay? So pan dwi efo disgybl yn ysgol, dwi'n wastad yn deithio nhw. Okay. Be sy'n digwydd pan da chi'n dod at ola coch? Da chi'n stopio. Ond dim efo Wicipedia. Da chi'n mynd ymlaen. Felly, unwaith da chi'n creu enw defnyddiwr, cliciwch ar eich enw chi reit yn top o fyna sydd yn mewn coch. Da chi eisiau creu'r ddalen hon. Iawn, da chi eisiau fo las sydd yn golygu bod yna link wedyn i'r dudalen yna. Dwi yn sbio ar yr amser, 10 munud wedi 1, mae gen i hanner awr. Iawn. Gewch chi, os yma hwn yn rhywbeth ar gyfer eich proffil chi mewn ffordd. Jyst disgrifio pwy da chi, be da chi da ar Wicipedia, be sa chi licio wneud ar Wicipedia. Rydw i yn newid ar Wiki. Gyda llaw, fi fydd yn arwain y sesiwn, ond hefyd mae Jason Evans o'r Llyfrgell Genedlaethol hefyd yn helpu allan. So mi fydd o, os da chi efo cwestiwn ar Twitch, mi fydd o yn gallu atab eich cwestiynau chi yn yr chat. Felly diolch yn fawr iddo fo. Felly, cyhoeddi'r ddalen, bocs glas ar y dde fyna.
cyhoeddi tudalen, oce. A swn i'n mynd yn ôl wan i'r hafan. A chi, os da chi'n gweld y reit y top o fyna, mae Abbot Costello 1, 2, 3 mewn glas. Mae hynny'n golygu I fod o wedi, bo fi wedi creu dolen newydd link. So mae hwnna yn newydd sbon. O, hwn yn ofnadwy o bwysig hefyd. Okay? Mae bob dim da chi angen ar y wefan. Okay? So chi'n mynd reit i'r top yma a gweld pwll tywod. Okay? So ni'n clicio ar hwnna. Mae hwn y ffordd da o ymarfer eich sgiliau Wicipedia. So mae'n ffordd da mewn ffordd I dreialu gwahanol bethau. Mae hynna'n golygu os da chi eisiau trio codio gwahanol ar Wiki. Mae yna ddau ffordd o olygu Wicipedia. Golygu a wedyn golygu cod y dudalen. Heddiw yma, dwi'n jyst yn mynd I fynd drwy golygu efo chi. So, efo golygu cod, mi ydwch chi mynd ar pwll tywod. Os da chi eisiau treialu gwahanol bethau, mae'n practis da, ddeu gwir, a dwi'n gofyn I bob un person sydd ddim wedi arfer efo Wikipedia mynd ar y pwll tywod yn gyntaf. Okay. So, golygu. Felly, a na I ddangos I chi pa mor syml ydi o. So dwi'n gweithio I Menter Iaith Môn. Lle da I gweithio. Dyma erthigol Wikipedia ar Menter Iaith Môn. A dyna sy'n gres am Wikipedia. Fatha mae'n hollol wahanol I wyddoniaduron cyffredin mewn ffurf llyfr. Mi fedrwch chi gael unrhyw erthigol ar unrhyw beth sy'n ffantastig. So dyma erthigol Menter Iaith Môn. So felly, dwi jyst yn mynd I olygu yn syml rwan. Okay? So fel wedi eisiau gyna, mae yna ddau ffordd o olygu Wikipedia. So os da chi'n mynd I fyny i'r tab right on top o fyma. Okay, so dyma di'r erthigol. Okay, sgwrs, mi fedrwch chi adael sgwrs os da chi eisiau, neu cyfrannu at sgwrs am yr erthigol, gofyn cwestiynau, gwirio ffeithiau, hyd yn oed cwestiynu ffeithiau, os da chi eisiau. Wedyn golygu cod y dudalen. Os I ddangos I chi beth I golygu cod y dudalen, mae'n edrych yn gymlath, tydi o ddim. So dyna di'r math o beth, okay? Golygu cod, cynnwys bracedi, yr hafaliadau, math yna beth. Ond da ni jyst yn ganolbwyntio ar golygu heddiw yma. Okay. Gweld yr hanes, da chi'n gweld wedyn faint o bobl sydd wedi bod yn golygu Wikipedia. Okay. So ni'n mynd reit i'r gwylod, da ni'n gweld mae Prosiect Wiki Môn, ar yr 19 o Fehefin 2017 nath greu yr erthigol. A da ni'n gweld bod yna lot o bobl wedi cyfrannu Llywelyn 2000. Fel da chi'n gweld o fyma, mae yna bobl heb mewn gofnodi, okay? Dim o broblem, ond mae pobl yn gweld beth da chi wedi bod. Mr Morris 123, cymryd o fideo hwnnw. Felly, os o'n ôl i'r erthigol, okay, so felly dwi wan isio teipio fewn bod Menter Iaith Môn wedi lleoli yn Menter, yn Neuadd y Dref yn y gefni. Felly, yr unig beth da chi eisiau gwneud ydy clicio'r golygu. A da chi'n barod I deipio. Felly, lleolir Menter, reswm dwi'n sbio ar y wal, ydy mae nodiadau fi gyd yn fanna. Lleolir y Menter yn Neuadd y Dref yn Llangefni. Bod dwi ar cyfarfodydd Zoom neu Microsoft Teams, dwi yn cael ambell I sylw am lle ydw I. Mewn shed. A mewn shed bach neis. Os mae pobl yn meddwl mai sialu ydi o. Felly, dwi wedi cyfrannu. Felly, yr unig beth dwi angen ei wedyn ydy, os ydych chi'n gweld yr box glas right on top, lle mae'n dweud cyhoeddi newidiadau, cliciwch ar hwnnw. Ychwanegu brawddeg newydd, cyhoeddi newidiadau. A na fo, mae hwn yn fyw rwan, mae mrawddeg I yn fyw rwan ar y we, ar Wikipedia. So, mae gennym ni chwarter awr ar ôl. Felly, da ni'n mynd I fynd drwy yr 8 cam creu. Felly, 8 cam creu. Rhywbeth syml iawn nes I greu ar gyfer disgyblion ysgol ydy'r 8 cam creu. So, mae'n 8 cam just sylfaenol ar sut I greu erthigol, neu sut I sefydlu erthigol Wikipedia.
So mi nes I feddwl am acronym eitha doniol, gobeithio bod o'n doniol i rhai. Pam bod Penri Dafis yn coginio ciwcymbra yn Llydaw ac Iwerddon? Braidd y wirion, ond dwi'n meddwl bod o'n gweithio achos dwi'n cofio'r elfennau i gyd. So paragraffa. Reit, mae rhaid cael mwy na 2 paragraff i greu erthygl Wikipedia. So awn ni nôl i Menter Iaith Môn. Gret, oes, mae yna fwy na 2 paragraff. Ffantastig, os oes na lai, na 2 paragraff, illa gawn ni negas yn deud bod angen cyfoethogi neu geitho i ddileu. Prif 2 bold. Mae rhaid i'r teitl o'r erthygl fod mewn bold. Ydy mewn bold? Na, tydi o ddim. Mae'r un cynta mewn bold. Mae hwnna'n automatic. Da chi'n tipio hwnna i fewn pan da chi'n creu erthygl, a mae hwnna yn digwydd yn automatic. Ond mae hwn angen bod mewn bold hefyd. So felly, da ni am golygu. Uwchlywio Menter Iaith Môn. Felly, yn y tab yn y top yma, mae bob dim da chi angen yn y tab reit yn top. So, ni'n clicio ar yr A. Trwm, bold. A ni sefydlu Menter Iaith Môn. So mae hwnna yn ddi trwchus. Dyna sydd da ni isio fo. Da ni'n cyhoeddi newidiadau. Da ni'n hapus efo fo. Teitl mewn bold. Wastad yn deud y gair yn anghywir. Bold. Cyhoeddi newidiadau. A na fo, mae hwnna wedi cael ei newid. Gret. Mae hwnna digwydd, mae'r un fformat yn digwydd ar gyfer bob un erthygl ar gyfer bob un iaith. So ni'n mynd i Project Wiki Môn. Fel da chi'n gweld, mae hwnna yr un peth. So ni'n mynd i'r Steddfod Genedlaethol, erthygl o Steddfod Genedlaethol. Da chi'n gweld, mae hwnna yr un peth. Mae yr un peth ar gyfer bob un iaith. Na fo. So dilyn patrwm ydw i. Dilyn patrwm sydd yn bodoli yn barod. Gobeithio bod pob yn hyd yn hyn. Iawn. Felly, so 3 penawdau. Mae hwnna'n ofnadwy o bwysig pan da ni'n mynd at erthygl Wikipedia bod ni'n gweld a bod ni'n gwneud yn siŵr bod yna benawdau rhan o'r erthygl. Mae o'n ffordd da o wahanu'r erthygl i fyny a mae'n edrych yn broffesiynol. So be na i rwan ydy ychwanegu 2 benawd gwahanol. Bwriad y Menter. So hwnna gallu bod yn erthygl yn ei hun. Felly bwriad y Menter, os yna i deipio bwriad y Menter yn fanna. A wedyn mynd i paragraff, penawd y fanna. Wehei! Mae hwnna'n benawd yn ei hun. Gret. So ni'n licen arall, really. So be na i ydy mynd i fama a teipio prosiectau Menter. Gwneud yr un peth eto. Difynnu paragraff, clicio penawd, a na fo. So hwnna wedi cael ei greu. Cyhoeddi newidiadau. Penawdau y fanna. Na fo, so mae hwn rwan, mae'r erthygl yma rwan yn edrych yn fwy broffesiynol. Felly awn ni nôl i'r wythcam creu, dolenni, links, dolenni. Dolenni ydy'r pethau glas yma, sgwennu glas, sy'n arwain i fewn i'r thygla gwahanol wedyn ar wiki. Tydiom yn eindio, tydiom fatha Quantum Leap, tydiom yn eindio o un iaith i'r llall, mae'n sticio at y fersiwn Gymraeg. So dwi'n newid fynd ar bwrdd yr iaith Gymraeg. Link arall os y Cymraeg. So erthygl Cymraeg, erthygl ar yr iaith Gymraeg y fyna. Steddfod Genedlaethol, mae hwnna'n un arall. So, da ni'n wedi greu ambell i ddolen i erthygl gwahanol o bocswn. Dwi'n gwybod bod yna erthygl ar bocswn yn barod. Felly, da ni'n mynd yn ôl i golygu i'r tab. Da ni'n uwchlywio bocswn. Iawn. Da ni'n mynd wedyn i'r ddolen yma, mae'n y logo chain. Logo.
chai yn fanna, links, iawn. A da chi'n gweld y barod bod yna erthigol yn barod, so cliciwch ar bocs sŵn, neu pan da chi'n creu erthigol eich hun, byddwch chi'n dallt y drefn yn well. Oce, so mae hwnna wedi cael ei greu, yr link yna. Selog, oce, beth yn modd efo selog? Selog ydy un o prosiectau'r Menter Iaith. So dwi'n rhoi shout-out i cymeriad Selog, a unwaith ydw i yn uwchlywio'r link y ddolen. Ani, Selog. So mae erthigol Selog wedi cael ei greu. Coeddi newidiadau. Doleni. A wedyn, so ni'n mynd wedyn i Selog. Na fo, so mae erthigol Selog. So mi ddeith erthigol Selog i fyny'n automatic fel yna. Okay. So, eicon sy'n cefnogi defnydd o'r Gymraeg yn y cartref neu mewn ysgolion am eithrinfeydd yw'r ddraig Selog. Okay. Mae yna fwy o wybodaeth am Selog, wrth gwrs, ar Facebook a Twitter. A wrth gwrs mae Selog efo apia newydd allan ar hyn o bryd. Felly, na mae Selog yn ardderchog. Plug. Oce, felly, da ni'n mynd yn ôl i'r wyth cam creu. Oce, felly, cynrywiadau categoria. Reit. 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 Oce, felly, Okay. Iawn, oce. Felly, lle rydwch? Categoria, oce. Ai lawr i'r gwylod, oce. Felly, os ni'n glicio ar y bocs ei hun, fydra i ychwanegu categori arall i fewn rwan. Oce, so felly, sefydliadau 1997. Gret, mae hwnna'n bodoli'n barod. Dwi wedi ychwanegu categori arall i fewn, felly clicio ar y bocs glas, gweithredu'r newidiadau. Bryl. So fel da chi'n gweld rwan, dwi wedi ychwanegu categori arall i fewn i'r erthigol. Fe wastad y beth da bod chi yn ychwanegu pethau eraill categoriau i fewn, mae o'n cyfoethogi'r erthigol. Efo categoria, mae'r categoria mewn ffordd yn we pre-cop. Mae o'n dal yr erthygla i gyd at ei gilydd. Tas yna ddim categori neu categoria fysa eich erthigol chi ddim yn bodoli ar Wiki, fysa fo ar goll yng ngofod Wicipedia. So, mi wna i gyhoeddi newidiadau, categoriau, mi wnaeth i 6 munud i fynd. Oce. A ni yna, gret. Felly, a'i nôl rwan. Cyfeiriadau, oce. Wastad yn bwysig, bod o'n ddys i gynna efo'r ffynonella, bod o wastad yn beth da bod chi'n ychwanegu un ffynonell ym mhob erthigol da chi'n greu. Wedyn, fe jyst pobl gwirio'r ffeithiau. Mae hynny'n ofnadwy bwysig. Mae hyd yn oed Wicipedia yn dweud chi beidio dyfynnu Wicipedia. Okay? Felly, unrhyw blentyn sy'n watchad rwan, os da chi'n gwneud eich gwaith cartra, please beidiwch a copy and paste a rhoi i'r athro /athrawes. Gwneud yn siŵr bod chi yn gweld neu yn dilyn yr ffynonella sydd o fewn yr erthigol. Felly, taswn ni isio ychwanegu ffynonell, dywch bod yna rhywbeth ar
gwefan Menter Iaith Môn neu gwefan Menter Môn. Yr unig beth fyswn i eisiau wneud ydy golygu. Dudwch bod yna ffaith am bwriad y fenter. Swn i wedyn yn mynd at cyfeirio, felly mae bob dim reit yn top, fatha ddys i gyna cyfeirio fel hyn. Mi fedrwch chi roi URL yr wefan i fewn yn y bocs o fanna. A wedyn ni'n clicio cynhyrchu. Neu, os ydy'r wybodaeth mewn llyfr neu newyddion neu cyfnodolyn, mi fedrwch chi clicio ar hwnnw. Os ydych mewn llyfr, enw cyntaf, ISBN, last name, mae hyn yn hollol broffesiynol, a dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy bwysig bod bob un person yn gwneud hyn. Mae hwnna'n bwysig, pages cited, dwi'n meddwl weld wedyn o bad dalen. Publisher, title, year of publication, math o'r beth. Yr un beth ydych chi angen neud wedyn ydy mewn osod, clicio mewn osod, a fe'n coi'r newidiadau, a mi fydd yna ffynhonnell neu cyfeiriadau yna i'r darllenydd wedyn. Dau beth ar ôl, llun ag iaith. Rwan, mae'r llun yma, so logo Menter Iaith Môn, felly mi ges i y llun yma o Wikimedia Commons. So mae gwefan Wikimedia Commons ar gael ar gyfer y cyhoedd unrhyw berson sydd eisiau cyfrannu neu rhannu neu hyd yn oed cymryd. Mae'r lluniau i gyd ar Wikimedia Commons am ddim. Felly mae bob un llun wiki neu sydd ar erthygl wiki yn dod o Wikimedia Commons. Mae clicio sain, lluniau a fideos hefyd ar gael ar Wikimedia Commons. Felly mae'r lluniau ar Wikimedia Commons ar gael i bawb. So mae pob bynnag sy'n tynnu y lluniau neu tynnu'r llun yn ildio hawl i fod yn berchenog ar y llun. Felly dydwch bod chi eisiau llun yn eich erthygl. Wikimedia Commons ydy'r lle gorau i fynd, yr unig le mewn ffordd i fynd. Felly, dydwch bod fi eisiau'r llun yma. So, use this file, Dach chi'n gweld logo Wikipedia fyna, use this file, wastad y thumbnail yn un cynta, copy, a'r unig beth dach chi angen neud wedyn ydy mynd yn ôl i'r erthygl ei hun, a agor yr erthygl i fyny, a wedyn clicio, dywch bod chi eisiau y llun yn ymhenawd prosiect ar fenter, copy and paste, yna chi, mynd yna. So da ni'n mynd i safio hwnna oherwydd mae'r logo yna'n barod. So discard edits, da chi. Y peth ola wedyn, gen i rai funud ar ôl. Peth ola wedyn ydy ieithoedd, So mae Menter Iaith Môn, mae erthygl Menter Iaith Môn yn hollol wreiddiol i'r fersiwn Cymraeg o Wikipedia. Dos o ddim erthygl Saesneg. Ond, tas yna erthygl Saesneg, Menter Iaith Môn, be os efo, dwch, Menter, Anglesey Language Enterprise Initiative. So mae'r ieithoedd yma ar yr ochr chwith o'r dudalen, ieithoedd, ychwanegu cysylltau. So cliciwch ar hwnna. Iaith, hwnna dyn fwy o boblogaidd, yna ni English in Wiki. Tudalen, a pa bynnag ydi enw'r tudalen wedyn. So Anglesey, Anglesey, Language Enterprise neu Language Initiative, mi ddeith yr erthygl Saesneg i fyny'n automatic. A chi'n wedyn yn clicio ar cysylltu'r ar dudalen a mae o'n cysylltu'r holl ieithoedd efo'i gilydd wedyn. Mae hwnna yn cyfoethogi'r erthygl yn bendant. So dyna di'r 8 cam creu. So dyna di'r just y sgiliau sylfaenol ar wiki. Cofiwch, os da chi yn stuck, mi fedrwch chi fynd i Hafan neu Porth y Gymuned. Fanna. Felly, ewch chi cymorth. Mae yna Twitorial, mae yna fideos o hwnna ar gael i chi, os da chi yn stuck.
polisi a chanllawia, os da chi eisiau mynd drwy hyn cyn sgwennu erthigol, gewch chi wneud a chroeso. A na fo mewn ffordd. Oce, so mae hwn yn bwysig, canllaw 5 munud. Os da chi eisiau mynd i fewn yn fwy o fanylder efo'r codio, mae'r canllaw 5 munud yma i'ch helpu chi. Mae'n sôn am yr bracedi, mae'n sôn am yr dolenni, bullet points, mae'n sôn am lyniau, mae'n sôn am bob math o bethau, penawdau, is-penawdau, hashtag, colons, bob dim. Okay? So bob dim da chi eisiau gwneud i greu erthigol. So mae'r canllaw 5 munud yn ofnadwy o bwysig, felly dyna di'n nghyngor i chi os da chi eisiau mynd ar hwnnw, os da chi eisiau cyfoethogi a mynd i fwy o fanylder efo pethau. Oce, dwi'n meddwl bod fi wedi gorffan rwan. So dyna di'r sgiliau sylfaenol. Dwi wedi mentro ni do fewn hanner awr. Dwi'n gweithio bod hynny'n help i chi gyd. Unrhyw gwestiwn, unai bod chi'n cysylltu efo Ryan Jason yn y Llyfrgell Genedlaethol, neu os ydych chi eisiau cysylltu efo fi, Aron 2A, Aron M Morris M @mentermon.com. Ac ia, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Gobeithio bod chi pob ohonoch chi'n cadw'n saff yn yr cyfnod anodd yma. Felly ia, cysylltwch os da chi eisiau help yn unrhyw beth. A na fo, diolch yn fawr iawn i chi am wrando.